خواهش می‌کنم قربانت برو درست اونی که من میگم. السلام علیکم و رحمت الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اربعین آمد و آفاق مات و محزون شد، غبار محنت این خاکدان به گردون شد. به خاندان رسالت ببین چه ظلمی کرد فلک، که زینب کبرا ز پرده بیرون شد. چو بر حسین بگریی به حشر خندانی، هر آن دو دیده که نگریست سخت مغبون شد. چه آتشی است که می جوشد اشک‌ها، گویی که چشم‌ها همه کارون و سینه کانون شد. حماسه ایست حسین از حماسه ها مافوق، هر آن حماسه که در وی رسید مادون شد. رسید نوبت زینب که شیرزاد علی است، جهان به حیرت از این سربلند خاتون شد. به دوش پرچم آتش گرفته اسلام، به قصر ابن زیاد و یزید ملعون شد. چنان بکوفت به تبلیغ دستگاه یزید، که خود یزید چو مار فسرده افسون شد. حسین عائله با خود نبرده بی تدبیر، که غرق حکمت او فکرت فلاطون شد. یزید جلوه کار حسین می پوشید، ز زینب است که این جلوه روز افزون شد. از این مبارزه بشکفت خاندان علی، چنان که نسل پلید امیه مرهون شد. تو شاه دین چه جهادی به راه دین کردی، که مکه هم به تو ماه مدینه مدیون شد. چون نیک می نگری زنده این شهیدانند، وگرنه هر بشری زاد و مرد و مدفون شد. یزید نخله اسلام ریشه‌کن می خواست، حسین بود که دین زنده تا به اکنون شد. سفینه های نجاتند جمله معصومین، ولی سفینه او رشک فلک مشحون شد. صلوات. I extend my appreciation, thanks and gratitude to Allah, Lord of Lords, the most compassionate, the most merciful, for giving me the opportunity and bestowed upon me the blessing of being present tonight in here before such a noble crowd, talking about such a great issue and topic. We are here to commemorate the 40th day of Ashura. And one question might be that what is special about the number 40? Are the numbers different from each other? Some of numbers are better than the others or not. If you come across almost any culture, you will see that the numbers play a significant role one way or another. In many cultures you will see numbers that are sacred, numbers that are cursed or bad or negative connotation with them associated. Islam is no exception. In Islam,
Islamic culture and the teachings of Islam and partially the Quran, we will see numbers are mentioned, and some of them are kind of outstanding. However, there is not such a significant role for numbers. Most of the time you will see that the numbers play an instrumental role. One of the numbers that is important in the Quran is number 19, for example. You will see that in Surah Al-Mudassir, قل يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان بآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. When the Quran is explaining some of the scenes of the hell, refers to number 19 of the guardians of the institutions in there. And then it continues to say that these numbers are important. People might ask what is the reason that God uses these numbers. And there are things behind it, there are lessons behind it that we can learn. أما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين آمنوا ويزداد الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين في قلوب وليقول الذين في قلوبهم مرض ماذا أراد الله بهذا مثلا. And those who have sickness and illness in their hearts may ask, what is the reason that Allah has given these numbers? Number 14 is one of the numbers that is significant in our traditions. One of the things associated with it is that that's the age that in which you probably are examining the maturity of your wisdom. در اربعین ابو عبدالله الحسین قرار داریم و این سوال هست که چرا 40 و بحث های در خصوص اعداد هست که حالا ما وارد بنا نداریم زیاد روش وقتی بگذاریم. اجمالاً اعداد یک نقش خاصی در معارف اسلامی دارند. از اونها عدد 40 هست که مثلا اگر شما عباداتی رو نقل شده است که اگر 40 بار انجام بدهید یا مثلا در 40 روز متمادی یک عمل خاصی رو انجام بدهید، این شاید به یک آستانه خاصی میرسونه شما رو که کیفیت باورهای شما رو میتونه بهبود بده. Regarding the issue of Arbaeen, historically, there are two things that usually are referred. One of them is the incident of returning the caravan of the captures of Karbala back to visit the graves. The other one is the story of the first pilgrimage and the first visitation that took place from Imam Hussein and the battlefield of Karbala. The
historians are not very sure about the first one being very authentic, but the second one apparently is a little bit of more authenticity, and it's mentioned in Masar al-Shi'a by Sheikh Mufid from the 5th century, that really the first visitor of Abu Abdullah Hussein was Jabir ibn Abdullah Ansari, one of the highest mentioned companions of Holy Prophet at that time, that came to visit this scene, and the stories in detail mentioned the history. سوال همیشه این هست که چگونه عزای ابو عبدالله حسین و یاد کربلای حسین علیه السلام اولا چرا اینقدر مهم شد و ثانیاً چگونه میتوان منافعی رو در او جستجو کرد. در بحث‌های گذشته خدمت عزیزانی که تشریف داشتن اینجا اشارتاً بحث کردیم که نقش عاشورا ایجاد یک امتی بود که این امت پرچمدار اسلام راستین شد. In our earliest talks in here, we have elaborated that the phenomenal instant of Ashura created a nation which was the flag bearer now, it's supposed to be the flag bearer of true Islam. We all know that after the demise of the Holy Prophet, what happened was that this whole religion was hijacked, and with keeping the appearance and the outside surface of the names and the titles in this religion, the content was totally changed and actually made upside down. And the danger was that now the Jahiliyyah, or the ignorance of before Islam era, is now in place, in power, but this time under the name of Islam and Quran, and that was the problem. The people were had no way of identifying between the right and wrong, because now everything was done under the name of Quran and Islam, and of course all the credits that Holy Prophet brought with himself was now being spent on the credibility of the rulers. So the people, the ordinary people who were not necessarily the most knowledgeable political figures, were not clear about what's going on. Is what we see as ruling over the community or a society or a country what is supposed to be or not? Is there any other model or system of ruling over people, or no? That's all you get. The question was that we had this type of ruling and this type of a governmental attitude in the past. That has always been the case. When a governor is in power, can do whatever he wants, and then people cannot really change things. There is not much of regulations and rules and policies that control the rulers. The rulers are the one who generate those rulings and policies and protocols
and they are the one. Whenever is convenient for them, they bend it or they move it backward, and whatever they want to do, they do, and almost always they win. With the hijacking of Islam at the early stages of the demise of the Holy Prophet, what happened was that everything in appearance showed Islamic. Now the verses of Quran was there to actually authenticize and to give credit to whatever these tyrants were offering. There was not much ways for people to contest and to question what was going on under the name of Islam, because it was attached, the price tag was attached to it was the Quran and Islam. It was hard for the people to find out what is going on is not supposed to be this way. It is wrong. What happened in Ashura was that a dramatic scene was created in a very meticulous way and very calculated plan that was in place from generations before to create a reason for a nation to get born, to give birth to a nation. تعالیم پیامبر اکرم امکان این رو نداشت که در دوران کوتاهی که خودشون در قید حیات بودند به عمق لایه‌های فرهنگی جامعه نفوذ بکنه. طبیعی یک حرکت فرهنگی امکان تحول آنی و سریع برای لایه‌های زیرین اخلاق اجتماعی نداره. مشکل بزرگ این هستش که قرار بود از جاهلیت به اسلام تغییر منش داده شود و فرهنگ جامعه و فهم مردم از مسائل عوض شود و طبیعی بود که چنین تحولی در مدت بسیار بسیار کوتاهی که پیامبر اکرم مجال داشتن، یعنی 13 سال اول که در مکه بودن که اصولا مجالی برای ساختن جامعه نبود، در تقریبا 10 سالی که در مدینه بودن هم بیشتر این زمان صرف مسائل نظامی مختلف میشد و جنگ با دشمنانی که این توطئه ها رو بر علیه حرکت نوپای پیامبر اکرم طرح‌ریزی میکردن. خود به خود پیامبر اکرم مجال زیادی نداشتن برای اینکه بتونن روی فرهنگ مردم کار کنن و اونها رو به طور اصولی در لایه‌های زیرین وجود خودشون متحول بکنن. Holy Prophet did not have enough time to change the mentality and the attitude and the culture of the society in the deeper layers. By no means. This is not something that can happen overnight or over a period of like 8 years or whatever. It was apparent from day one that this nation has not really moved on the deeper layers. Yes, on the surface, this movement, this revolution of Holy Prophet was able to change people drastically. We see how magnificent that impact was on the society, and it created people who were really different from the people of prior era, which was the era of ignorance, Jahiliyat. However, that was in a limited number of individuals, first of all, and second, it was not on the deepest layers of their mentality and their understanding and their way of life. So it needed time for the penetration of these new culture to the lower and more deeper layers of their thinking. And the Holy Prophet did not have that time. That's why
when in Ghadir Khum, in that incident in which Holy Prophet appointed his predecessor, Imam Ali, the question of what is going to happen to this movement of Holy Prophet was actually answered at that point. That's why the verse of Quran says, Al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-dina. Today, I am now satisfied with this Islam. I have never been so satisfied with what you name it as Islam throughout the history from Abraham up to now. Because of the fact that from day one, whatever the prophets brought in a matter of a generation or two was hijacked, was upside down, or manipulated, or changed, or corrupted, or somehow, then the next generation and the next generation really would not have access to the pure, plain, original version of the religion. That's why we kept sending new messengers, after one after other one. 124,000 messengers came for that very same reason, that the message of the first one was not conveyed to the next generations. That was one reason. The other reason was that the humanity was growing in deeper layers of humanism and understanding, so it needed more advanced teachings. However, we have seen, without any exception, all the religions throughout the history have been manipulated, and it was hardly found for the 2 or 3 generations later the real, true, unbiased religion, teachings. So that's why Allah was not satisfied with that Islam. That was not satisfactory, it was not guaranteed. There was no way that you can guarantee the survival of these teachings. Until when? Until the event of Ghadir, in which now the future of Islam forever was guaranteed. And that was the appointment of Imam Ali for being the one who is going to lead the way after the demise of the Holy Prophet, which was very close. However, we all know, and Holy Prophet knew better than anybody else, as it's very clear and obvious in his lecture on that day, that this is not going to be followed the way it's supposed to be. خود پیامبر اکرم به دقت میدونستند و از فهوای خطبه قدیریه ایشون کاملا واضح بود که ایشان میدونستند که آنچه که در قدیر خم برای مردم میگویند و آن همه تأکید میکنند و از ایشان میخواهند که دنبال کنند، دنبال نخواهد شد. و قضیه قلم و دوات و اینها که در تاریخ مکرر حتما شما شنیده اید، به خاطر همین باز پیش آمد به ادامه پیدا کرد این جریان. حتی بعد از قدیر خم در جریان وفات پیامبر اکرم هم می‌بینیم که پیامبر اکرم قادر نیستند که به اینها بگن به عنوان آخرین وصیت یه چیزی بیاورید بنویسید، من بگویم شما بنویسید که برای شما تضمین سعادت شما باشه. مردم حاضر نیستند چنین اتفاقی بیفته. بنابراین حتی در قدیر خم معلوم بود که پیامبر اکرم اون انتظاری رو که داشتن برآورده نخواهد شد. هم برای خدا معلوم بود، هم برای پیامبر اکرم معلوم بود. But there was something embedded in this stage of the history that was supposed to now create the sustenance of this message and the sustenance of this school of thought. And that was Ashura. The event of Ashura has its root in the event of Ghadir. In order for a cultural message to be conveyed to several generations after and after and after, you need time and you need a vehicle that is going to provide the movement from generation to generation. And the message needs to travel from different points to new points and find its own new audience.
So in order to do that, the only way to do that is to create a nation. تنها راه این که بتوان تضمین کرد یه پیام فرهنگی در طول زمان بلند به نسل‌های بعدی مداوما منتقل میشه و هر نسلی رو متحول میکنه و با تحولش خودش یه قدم جلوتر میره و عمیق‌تر میشه و وسیع‌تر میشه، این بود که یک امتی ساخته بشه. یک امتی ساخته بشه و این امت ساخته شد. یعنی چی امت ساخته شد؟ یعنی در یک واقعه فوق العاده تکان دهنده، در یک واقعه فوق العاده فراموش ناشدنی، در یک جریانی که از هر زاویه‌ای که بهش نگاه بکنید انحصاری هست، تکان دهنده هست، جذاب هست، زیبا هست و پر از فرازهای عظیم و رفیع هست، در یک چنین پدیده‌ای که در نیم روز اتفاق میفته یک شوک بزرگی به یک جامعه‌ای وارد میشه و این باعث تولد یک امت میشه. تولد امتی که حالا وظیفه داره پرچم پیام اسلام راستین رو با خود حمل کنه و با او رشد کنه و با این پیام از نقطه آغاز شروع بکنه و قدم به قدم مثل یک کودکی که رشد میکنه پا به پای این پیام رشد کنه تا به جایی برسه که به سن بلوغی برسه این ملت، این امت، این نیشن که در دوران بلوغ فاذا هنگامی که رسید به بلوغش اون وقت بتواند این پیام رو واقعا در جهان مستقر کند. بنابراین یه نیشن، یک امتی در جریان کربلا متولد میشه. And that is the importance of the event of Karbala. Because we know there have been so many murders in the past prior to Karbala and after Karbala, none of them has that significance as the one in Karbala has. And everybody has put a lot of investment into this story to maintain the sustenance of this movement. لذاست که از پیامبر اکرم و قبل از پیامبر اکرم راجع به مسئله کربلا صحبت میشه، خود امیرالمومنین صحبت میکنن راجبش و میگرین. پیامبر اکرم از تولد امام حسین خبر از کربلا میدن و میگرین و داستانهای زیادی در تاریخ ثبت شده که همه از یه واقعه بزرگ صحبت میکنن. و بعد هم جالبه، بعد از واقعه کربلا هم تمام ائمه همه سرمایه‌گذاریشون رو میذارن روی یاد کربلا، رو نام کربلا، رو ذکر کربلا. دیگه حتی ذکر مظلومیت فاطمه زهرا سلام الله علیها هم تحت شعاع ذکر کربلا قرار میگیره. ذکر مظلومیت امیرالمؤمنین که بسیار بسیار مظلوم بزرگ تاریخ هستن، اول مظلوم تاریخ هستن، تحت شعاع ذکر کربلا یوم رو یعنی ذکر هیچ کدام از اون فجایع بزرگ اون اجر و قرب و منزلت و ثواب و اثری که ذکر کربلا داره نداره. بعد از امام حسین هم همه شهید میشن، شهادت اونها هم کم دردتر از قبلی ها نیست. اما همه میگن که همه باید برای هر مصیبت حسین گریه کنن، هر فاجعه ای رو باید با فاجعه حسین پیوند بذارن و نسبت به او عزاداری کنن. برای اینکه اون ملتی که متولد شد، اون امتی که با عاشورا متولد شد، ملات به هم متصل کننده واحدهای این بنا عاشورا هستش. It's like a building with the blocks, that those blocks are attached to each other layer over layer by a substance that is uniquely attaching every little block. And that substance in the Islamic culture, in the nation of this, in the birthday of this nation and the movement of this nation is the Ashura. Ashura is the reason for people to collectively think about what is right and what is wrong
in the history of Islam and has been that way. تمام سخنران ها متفکرین در موضوعات مختلف با هم اختلاف نظرهای زیادی ممکنه داشته باشن، ولی وقتی به موضوع عاشورا و کربلا میرسه همه با هم متفق نظر میشن. اون ریسمان الهی که همه منتالیتی های مختلف، ذهنیت های مختلف، تفکرات مختلف رو به هم وصل میکنه و این نیشن رو نگه میداره، عاشورا هستش، واقعه کربلا هستش. حالا یه فرصتی پیدا شده که یه نسلی پرچمدار یک شعاری بشه و اون شعار چیه؟ شعار عدم جدایی کتاب خدا از عترت پیامبر اکرم. این شعار رو این ملت و این نیشن داره میده. The main agenda for this nation is the nullification of separation between the two phenomena, the book of Islam and the Holy Prophet's progeny. This nation that was born at the time of Ashura is the only nation on the face of earth that has been concerned and followed this particular agenda. There's no other nation that you can name that they have their main concern and their main issue is we shouldn't separate between these two. هیچ امت دیگه ای از فرقه های مختلف اسلامی و غیر او رو شما نمیبینید که یه همچین مسئله شون باشه که آقا حق جدا کردن کتاب خدا از عترت پیامبر اکرم رو ما نداریم. یعنی به محض اینکه این دوتا رو از هم جدا کردیم مثل سریست که از بدن جدا شده، دیگه نه اون بدن کار خودشو میکنه نه اون سر کار خودشو میکنه، فرق نمیکنه. حالا شما کدوم طرفش برید، طرف قرآن رو بگیرید به تنهایی کار نمیکنه، طرف عترت به تنهایی رو بگیرید که اصلا کار نمیکنه، که نمیتونی اصلا بگیری عترت بدون قرآن، اصلا معنی نداره. شما وقتی میرید در خونه عترت، وقتی میرید در خونه اهل بیت، همش از قرآن حرف میزنن، چیزی غیر از قرآن ندارن که بگن، همش از قرآنه. اینا تنها معلمان قرآن هستن و معلمان تنها قرآن هستن. این خیلی مهمه. اهل بیت تنها معلمان قرآن هستن و معلمان تنها قرآن هستن. They only talk about Quran and from Quran, and they are the only one who is qualified to teach Quran. Now you separate these people from the Quran and you expect that Quran does solve your problem. Good luck. Look at what happened in 1400 years in the history of a nation as large as the nation of Islam throughout the whole world with such a horrendous history. What page of this history is something that you can be proud of? What page? You name one page of the history of the Muslims governments throughout the history that you can be proud of what they did. If you are honest and you look at it, it's full of negative and wrongdoings. Here and there you will find good people doing good things as individuals. You find scientists who have helped humanity. They could have helped even without these governments. They could have done their good job in other cultures, in other religions, in other systems. What really came out of the performance of the leaders and the governors of Muslim countries throughout the history that you can be really proud of? It's hard to find. Whereas throughout the whole this 1400 years, these governments and the governors and the people in power have been pushing the issue of Quran and talking about Quran. They never talked about, the
book of some other religion, or even not Quran, or adultery, the worship of the idols and things like that. They never went back to those. They on the surface, they were all believers of Tawheed, the believers of Nabuwwat, and the believers of Quran and all that. But we see that their outcome, the end result of what they did was not any different from others who didn't have Quran and Islam in their recipe. The reason being, they have separated Quran from the teachers of Quran. It's like putting a medical anatomy book in the shelf and expecting the patients to heal by that book being in the shelf. Well, that needs to be taught to somebody who is going to be called a doctor or medical professional, and then that person applies to that individual patient in order to get benefit from the teachings of that book. If you don't have that cycle, the book itself sitting in the library doesn't heal the people, does it? مثل کتاب قانونه که شما داشته باشی، tons of کتاب قانون داشته باشی، ولی یه قاضی نداشته باشه که این کتاب قانون رو بتونه اپلای بکنه به یک مشکلی که بین دو نفر هست. Two people are in fight and they're coming to the justice system. They need a person who talks and thinks and applies what? The law. The law is written there in the book, sitting in the shelves. But in order to resolve the problems among the people who are in fight, is, when they come to the court, is somebody by the name judge, who is knowledgeable enough and fair enough to be qualified to sit in that position, supposedly, theoretically. البته قاضی باید عالم باشه به تمام معنا، به تمام قانون، یک، و دو، باید عادل باشه. خب شما نشون بدهید این دو مشخصه رو در کجا پیدا میکنید؟ قرآن خدا رو میخواهیم ما در جامعه پیاده کنیم، مشکلات مردم رو میخواهیم با قرآن حل کنیم، و حالا این قرآن افتاده دست یک کسی که از لحاظ پلیدی از هر شیطانی پلیدتره. این معاویه معلم شیطانه. و بعد از اون انتظار داریم که کتاب خدا رو در نهایت این فساد اخلاقی که داره و در نهایت این جهالتی که نسبت به این معارف داره بخواد اعمال بکنه در جامعه. چگونه میتوان انتظار داشت؟ چگونه میتوان انتظار داشت؟ نتیجه آن میشود که دیدیم نشد. یزید بدتر از معاویه نبود، فراموش نکنید. تأثیر یزید، خطر یزید و جنایت یزید و ظلم یزید به هیچ وجه بیشتر از معاویه نبود، بلکه به مراتب کمتر از معاویه بود. معاویه به مراتب خطرناکتر بود برای اسلام و هست و در طول تاریخ همیشه خواهد بود. اینکه امام حسین در زمان معاویه قیام نکردند خیلی حکیمانه بود، خیلی درست بود، خیلی دقیق بود، خیلی حساب شده بود. That was genius that he didn't appraise against Muawiyah. And he waited for the opportunity. Yazid is only an opportunity. A very short opportunity of half a day. That's it. You have just half a day, few hours, to do everything you want to do to change the whole course of history with half a day. That's all it is. That's all you have. That's all you get. And Imam Hussein meticulously planned from years before to implement it to the best possible way in the same half a day. And that's what he did. And that's why he won. Very calculated, very meticulously beautiful. The most beautiful picture you can ever paint of such a huge issue is what Imam Hussein painted by his Ali Asghar, by his Ali Akbar, by his Abbas, by his Zainab, by his every single moment of this day. Everything is under his control.
Nothing in Ashura is out of his control. Remember, that's not the enemy who is running the show. Imam Hussein is the one who is running the show. He is in power. He is in planning, and he is the one who decides what's going to happen when, and in what condition, in what situation, to show it the best way possible for the whole history. Why? Because this dramatic scene has to be as powerful as possible, as impactful as possible, as memorable as possible, so it can create a nation who is always going to remember this, who is always going to mourn for this, who is always going to cry for this moment, and is never going to forget this. Never. This file is open forever. This file of Ashura in the court of this nation is open until when? Until when? You read it today in Arbaeen's ziyarat. You read it every time in Ashura ziyarat. What do you read? در آشورا، در زیارت آشورا چی میخونیم؟ در زیارت اربعین چی میخونیم؟ همش وصل میشه قضیه آشورا به قیام امام زمان. The only way that you can complete this file of the Ashura is with attaching it to Imam Mahdi Ajalallah Ta'ala Farajah Sharif. And that's not that Imam Mahdi can reappear with the people who are not qualified for that leadership. Remember that. We already had that in plan. We already had somebody like Imam Ali alayhi salam whose people were not qualified for that type of leadership. ما داستان علی علیه السلام رو داشتیم. دیگه 2 مرتبه منجر بر مجرب حلت به هندگامه. ما داستان امیرالمومنین رو داشتیم که مردی است در نهایت کمال، در نهایت زیبایی، در نهایت حکمت، در نهایت محبت، در نهایت بزرگی و صلاحیت و شایستگی برای رهبری، و میبینیم اون گونه خانه‌نشین میشود. نه تنها 25 سال با توطئه دشمنان اسلام، بلکه بعداً هم که میاد سر کار، از روز اول باهاش میجنگن تا آخر شهیدش میکنن. 4 سال خورده هم که در مدت هست یه روز آب راحت از گلوش پایین نمیره. چرا؟ برای اینکه این نیشن، این امت هنوز متولد نشده. این امت متولد نشده. اون امتی که علی در رأسش قرار بگیره تازه در آشورا متولد میشه به عنوان بیبی، که ازش هیچ انتظاری هم نمیشه داشت. از یه بیبی هیچ انتظاری نمیشه داشت. پرچمو نمیشه داد به گردن بیبی. این بیبی باید بزرگ شه، باید دورانهای مختلفی رو طی بکنه، دوران بلوغش هم بگذره این انسان تو به جایی برسه که حالا بشه بهش فضا بلغ اشده آتیناه حکما، به مرحله شدت عقل و درایت و کمال برسه، تا اون وقت بشن بهش این حکم و این پرچم بدیم. حالا برو ببرش این پرچم. این پرچم کدوم پرچمه؟ این پرچم کدوم پرچمه که باید داد به دست این ملتی که حالا به درجه از بلوغ رسیده. So we need a nation who was born just like a baby with all the limitations of a baby. This newborn nation at the time of Ashura was a very, very limited number of people who were really vulnerable. They were not capable of running the whole history, but they were potentially that hero who is in plan to come. When? At the time of reappearance of Imam Mahdi. Ajalallah Ta'ala Farajah Sharif. If this nation grows in a way that is qualified for the leadership of Imam Mahdi, then the incident of the early Islam will not happen again. What happened to Holy Prophet will not happen again to him. What happened to Imam Ali will not happen again to him. And what happened to every single one of the Imams is not going to happen again. Otherwise, there was no reason or wisdom behind his disappearance. So throughout the time that he is disappeared amongst people, while he is still there, and the people know that he is there, and he always can expect him to help them and can always refer to him, but the people have to learn a lot of things throughout that time
Get qualified for that leadership. Otherwise, he's not going to come back. He's not going to reappear. It might take millions of years. He is waiting for you. Don't say, I'm waiting for him. He's the one who is actually waiting. If you meet him, get yourself straightened up, square up, get ready for him. He's going to be there. He's there. He is there. You are not there. You are absent. He is not absent. He is there. That nation with the phenomena of Ashura is attached. Every single one of them. Look what happens when Ashura comes. What happens when Arbaeen comes. The largest, the single one largest crowd in the whole face of the earth happens in 1 day or 2 days or one section of time, and that is Arbaeen in Karbala. 10, 12, last year the report was 12 million people at the same place at the same time. You name it. You remember where else you have seen that. Even in the Hajj, which is one of the most brilliant things of Islam, the most that you can count is like 2 or 3 million. For just one incident in half a day, this event of being a visitor of Imam Hussein has always been difficult, critical, and contested, highly contested. People have lost their limbs, hands, eyes, and things to just go to visit the shrine of Imam Hussein and come back. Why is it so important? Why is it so important to go there or to mourn for that event or to remember that? What is that makes it so significant? There are all other imams that are all shaheed. Why don't you see that about them? Why that's not prescribed for any other imam? آشورا اون خطی است که دانه‌های تسبیح، نخی است که دانه‌های تسبیح رو به هم وصل میکنه. عشق حسین و گریستن بر حسین و عزای حسین علیه السلام اون جوهر حیات این ملته. البته ملت بی خودی و الکی نباید زنده باشه. این قلب آشورا، خون عزاداری آشورا رو در رگهای این امت، این جوانی که به دنیا اومد در آشورا ریخته که بعد کارایی بکنه ها. ولی اگه بیکار بخواد بگرده او باز اثر نداره ها. یعنی اثر اون قیام و اثر این عزاداری ها که البته خود عزاداری باعث بقا و دوام این نیشن هست. این امتی که روز به روز داره بزرگتر میشه، این امتی که روزی at some point of the time in history this nation had less than the fingers of one hand members. This nation now has grown up to the number that you are examining these days, millions of them, ready for die for just the name of Hussein. They blast them. They don't care. They go there and they continue this movement. That's how a nation grows. Physically, materialistically, and super-materialistically. رشد این امت هم به لحاظ کمی و هم به لحاظ کیفی مرهون وجود آشوراست. آثار روحی و معنوی که آشورا بر جان این دانه دانه خانواده ها و این افراد گذاشته جوریه که اصلا فراموششون نمیشه. نمیتونن. حسین کیست که عالم همه دیوانه اوست؟ این چه شمعی است که جانها همه پروانه اوست؟ چون نمیتونن فراموش بکنن داغ روز عاشورا رو، گرد هم جمع میشن. خب گرد هم جمع میشن که چیکار کنن؟ که بگن بابا ما برای چی اصلا به اینجا رسیدیم؟ چی شد این اتفاقات افتاد؟ کجای کار خراب شد که این اتفاقات افتاد؟ کدوم مهره شکست که این زنجیر پاره شد؟ میگن ها فهمیدم چی شد. اونجایی که پیغمبر گفت ایتونی به بیاتن و به بیازن و دواتن اکتب لکم و انت مستکتم به لن تزلوا ابدا. همونجا بود.
انی تارک فیکم مستقلا، کتاب اینجا بود که کار خراب، همونجا بود که شکست. وقتی اینا جدا کردن دو تا از هم، دیگه بقیه‌اش از هم رفت. این ملت الان بعد از 14 قرن فرصت یه همچین چالشی رو داره و فرصت یه همچین سوال رو داره. چرا؟ اگر شما 5 نفری بودید که در همون زمان از هم پراکنده بودید و هیچ چیز شما رو به هم مرتبط نمی‌کرد، اگر یه امت نبودین، اگر یه نیشن نبودین، امروز که دور هم جمع نمی‌شدین اینجا که 12 میلیونتون که یهو تو یه روز تو کربلا جمع نمی‌شدین که. چی شما رو جمع کرد دور هم؟ عشق عبادالله و اون فاجعه کربلا که چی بشه؟ که بعد بشیم با هم دیگه حرف بزنیم، بگیم مشکلمون چی بود؟ چطور شده اینجا رسیدیم؟ چی به سر اسلام اومد که اون دینی که پیامش پیام رحمت بود، پیام محبت بود، پیام شفقت بود، پیام اتحاد و یگانگی بود، پیام خوشبختی و سعادت جامعه بود، تبدیل شد به ابزار دست کسانی که می‌بینید روزا چه می‌کنن. در طول تاریخ هم کارو کردن. به نام اسلام سر می‌برن، به نام اسلام زن و بچه مردم منفجر می‌کنن، به نام اسلام هر کاری می‌کنن. این تروریسم درست کردن در دنیا و غیر از اون خیلی قبل از اون کار دیگه کردن. جنایتکارترین حاکمان رو در تاریخ از خودشون به جا گذاشتن. به نام چی؟ پیروان قرآن. حالا یه نیشن، یه ملت، یه امتی سوال میکنه چرا اینطوری شد؟ از کجا ما اومدیم به اینجا رسیدیم؟ That's the question that we love to be asked. How did it happen that we ended up here? What happened? What went wrong? And the answer is, when they separated, then progeny of Holy Prophet, the teachers, the only qualified teachers of Quran and Quran, they are separated. That's what happened. This nation with this one agenda is the one who is going to lead the way when they are grown enough in quality and quantity to be eligible for the leadership of Ma'soom. Because we are not qualified for the leadership of we are not eligible for the leadership of Ma'soom unless we make ourselves qualified. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صلوات محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. روایات زیادی هست که گریستن بر عاشورا رو توصیه میکنه. من بعضی از اون روایات فقط برای اینکه شما بدونید چقدر اهمیت داره این که یاد ابا عبدالحسین میکنیم، چجوری هست که این آتش خاموش نمیشه. بعد از اینها برای شما میخونم فقط شنیده باشین. شیخ مفید از استاد شیخ توسی از استاد شیخ مفید نقل میکنه که ابو عماره منشد روزی به خدمت امام صادق رسید. تعریف میکنه، میگه رسیدم خدمت امام، فرمودن شعری چند در مرثیه حسین بخوان. من میخواندم و حضرت سخت میگریست تا جایی که صدای گریه از داخل خانه شنیده شد. در روایت دیگری نقل میکند حضرت فرمودند به آن روشی بخوان که پیش خود میخوانید. یعنی من به صورت عادی میخوندم، اما حضرت خبر داشتن که ما این مرثیه ها رو وقتی میخونیم با تنین میخونیم، با آهنگ میخونیم، با یک آهنگ محزونی میخونیم تو محافل خودمون. من جلوی ایشون روم نشد و اونطوری بخونم، بس لحن عادی خوندم اون مرثیه ها رو. حضرت گفتن که به همون نحو بخوان که نزد خود میخوانید. من میخواندم و حضرت سخت میگریستند. سپس فرمودند هر شعری که در مرثیه حسین کسی بخواند که 50 کس را بگریاند بهشت بر او واجب می شود. دقت کنید. بعد ادامه دادند هر کس شعری بخواند که 30 نفر را بگریاند در عزای حسین بهشت بر او واجب می شود. بعد ادامه دادند هر کس
مرثیه‌ای بخواند که 20 نفر را بگریاند در عزای حسین، بهشت بر او واجب می شود. هر کس که مرثیه‌ای بخواند که 10 نفر را بگریاند، بهشت بر او واجب می شود. هر کس بخواند مرثیه‌ای که 5 نفر را بگریاند، تا میرسه به اینجا که هر کس بخواند مرثیه‌ای که 1 نفر را بگریاند، بهشت بر او واجب می شود. و فرمودند هر کس بخواند مرثیه‌ای که فقط خود بگرید، باز هم بهشت بر او واجب می شود. این جایگاه مرثیه خوندن برای عبدالله است و این جایگاه گریستن برای عبدالله است. برای اینکه این تنها ملاتی است که این استخوان، این ساختمون رو بنا حفظ کرده، این زمان این امت رو حفظ کرده. شیخ کشی از زید شهام روایت مشابهی دارد که فرمود به خدا سوگند هنگامی که تو میخواندی و ما میگریستیم، ملائک مقرب الهی اینجا حاضر شدند و با ما هم ناله شدند. چه میشود که وقتی یاد ابا عبدالله میاد دلها منقلب میشه؟ من نمیدونم چه رمزی در این هست. بحث عشقی اصلا بحث استدلال نیست. و به تحقیق خداوند در همین لحظه بهشت را با تمام نعمتهایش برای تو واجب کرد. شیخ عباس قمی در منتهی الآمال روایت مفصلی رو نقل می‌کند به اینکه امام رضا علیه السلام به ابن ابی شبیب درباره عاشورا گفتند اگر گریه کنی بر حسین تا آب دیده‌ات بر رویت جاری شود، حق تعالی جمیع گناهانت را میبخشد. ای پسر شبیب، اگر میخواهی که به ملاقات خدا بروی در حالی که هیچ گناهی بر تو نباشد، پس زیارت کن حسین را. چرا؟ چون تو عامل بقاء امتی میشوی که روزی بناس پرچم عدالت را به دوش بگیرد و تو در ثواب اون عدالتی که بر جهان حاکم خواهد شد شریک خواهی بود. لذا همه گناهان تو آمرزیده میشه. اگر میخواهی که در غرفه عالیه بهشت ساکن شوی، رسول خدا و ائمه طاهرین، پس لعنت کن قاتلان حسین. ای پسر شبیب، اگر خواهی که مثل ثواب شهدای کربلا را داشته باشی، پس هرگاه که مصیبت آن حضرت را یاد میکنی بگو یا لیتنی کنت معکم فافوز فوزا عظیما. صلی الله علیک یا ابا عبدالله. وعلى الأرواح التي فالحلات الفناء عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. ای که پیچید شبی در دل این کوچه صدایت، یک جهان پنجره بیدار شده از بانک رسایت. تا قیامت همه جا محشر کبرای تو برپا،
ای شب تار عدم شام غریبان عزایت آتش و تنهایی و شمشیر و شهادت خبری مختصر از حادثه کرب و بلایت همراهانت صفی از آینه بودند و خوش آن روز که درخشید خدا در همه آینه هایت کاش بودیم و سر و دیده و دستی چو ابوالفضل میفشاندیم سبکتر ز کفی آب به پایت کاش بودیم و سر و دیده و دستی چو ابوالفضل میفشاندیم سبکتر ز کفی آب به پایت همراهانت صفی از آینه بودند و خوش آن روز که درخشید خدا در همه آینه هایت از فراسوی ازل تا ابد ای حلقه بریده اگه حلقه تو را بریدن در آن لحظه ها فریاد تو و پیام تو در پاسخ هل ناصر ینصرنی از گلوی میلیون ها شنیده می شود از فراسوی ازل تا ابد ای حلقه بریده می رود دائره در دائره پژواک صدایت صلی الله علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي علت بفنائک علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار السلام علی الحسین و علی اولاد و علی علی ابن الحسین و علی اصحاب الحسین الذين بذلوا مهاجرهم دون الحسين عليه السلام